Pria itu mengangkat sofa, lalu terkejut melihat satu batalion penuh tentara mainan di bawahnya. Yang lebih mengejutkan, para tentara itu bisa bergerak seperti manusia sungguhan. Saat itu, salah satu dari mereka bersiap menyerang, tetapi Jack langsung menginjaknya hingga hancur. Tentara lain mencoba kabur, namun dengan mudah dilumpuhkan oleh Jack. Tiba-tiba, beberapa helikopter mini keluar dari bawah sofa, dan senjata mereka jelas jauh lebih mematikan. Satu helikopter menukik langsung ke arah Jack, sementara yang lain mengordinasikan serangan hingga membuat pistolnya terlepas. Marah, Jack segera melancarkan serangan balasan. Namun, daya tembak helikopter mini itu menekannya hingga ia terpaksa mundur ke kamar mandi. Ia baru saja selesai membalut lukanya ketika sebuah peluru menghancurkan pintu. Sebuah helikopter masuk, tetapi Jack segera menangkapnya dengan handuk, membantingnya ke lantai, menginjaknya berkali-kali, lalu membuang sisa-sisanya ke dalam toilet. Saat masih terdengar gerakan dari dalam toilet, Jack mengambil pengering rambut yang masih terhubung listrik dan melemparkannya ke dalam air, menghancurkan semua tentara mainan di dalamnya. Beberapa saat kemudian, secari kertas diselipkan di bawah pintu, menuntutnya untuk menyerah. Ketika ia melihat ke atas, tentara mainan di luar sudah menyiapkan meriam. Setelah beberapa ledakan keras, pintu itu penuh lubang. Tanpa pilihan lain, Jack membuka jendela dan memanjat keluar, berusaha berpindah ke ruangan sebelah melalui tepian. Namun, helikopter mini kembali muncul dari belakang dan menembakinya. Jack langsung membalas tembakan dan akhirnya berhasil kembali masuk ke dalam ruangan dengan selamat. Ia kemudian mengamati pergerakan tentara mainan yang masih berjaga di kamar mandi dan bersiap menyerang. Jack mengambil alat pemadam api dan melancarkan serangan kejutan dari belakang, membuat mereka buta oleh serbuknya. Saat gelombang tentara berikutnya menyerbu, Jack dengan cepat mengeluarkan penyembur api, dan akhirnya memusnahkan seluruh batalion tentara mainan.